duniyar mazé aijjó foijjonto Ruáingga koumolla matoiyar de, Ruáingga koumoré saásita goríya, Ruáingga koumoré modot goríya aijjó foijjonto fúrai nozagói. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor Ruáingga zati bái boináin? Acá gorómor onorá ze durot asó, hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm onorár dua borote. Aijja onorár muúntu kessú Ruáingga koumor babote hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí acá gorómor fottí ezzone hóbor uwá lamba óileyo cúruttu lóti céc foijjonto saiban. Ar saiyóre onoráttu zodi bála lage tákile onorá bídiyo cíyar mari di fottí ezzonoré saibólla cúzuk gorí diban. Hás gorí aijjar din tarík óilde 9 tarík, 4 mac, 2025. Aijjar hóboror mazé añára saiyúm de zibá néki Bangladecór mazé onorá becbák báiyainde sino de héçe bútottu zibá néki selibiret óiye, héndilla becbák maincé sino, héndilla femas zibár nam néki Reshmi bóli hoó, zibá néki nathok mare de ektrís asé, híbaye nize baade Ruáingga rifuzi kemp Bangladec, héndilla Ukiya dena néki Kutufalong kemp, héndilla Baluhali kemp, yiánor mazé aiyóre Ruáingga musólman ókkolóre íbaye saásita goijjé, héndilla Ruáingga musólman ókkolór kempór mazé aiyóre nize baade bizit ókkol goijjé, héndilla gura ara fuain loiyóre íbaye kúci aci ókkol goijjé, héndilla gura ara fuain loi dola óiyore híbaye nize baade sóbi wagera ókkol mari, héndilla bídiyo ókkol, héndilla sócal midiyar mazé aiyóre íbaye báiral goijjé, héndilla sócal midiyar mazé Facebookot, héndilla YouTubeor mazé aplod goijjé de héndilla dahá giyé. Ar héndilla zibá néki Reshmi bóli hoó maiyafua asé, íbaye zibá néki Ruáingga koumor lidar asé, íbaré dóronor fore dinor for dine fottí din fottí din híbaye híbar babote híbar rilis goríbolla bóliyore Bangladec sorkaroré rikuwes gorát asé, héndilla Bangladec sorkaroré rikuwes gorónor fúañre fúañre ar dase zendún néki Ruáingga komiuniti ókkol asé, héçe Ruáingga komiunitir bútore zendún néki híbar opozit asé manúic hínor babote yó hotá ókkol hoóde héndilla lot fagiyé. Aró fúañti fúañti íbaye Ruáinggar bóbiccot zennán asé, héndilla Ruáinggar acá boroca yiánor babote híbaye híanoré bes goríyore híbar zendún néki ki asé, Facebook pej asé, híbar mazé híbaye nize baade hotá wagera ókkol hoóiyore tuillé de héndilla yó lot fagiyé. Hás gorí añára Ruáingga koumor bútore zodi nattafaki héndilla táileyó, ezzone ezzone gína goilleyó, héndilla ezzone ezzone diyai nofailleyó, ezzonolla ezzon aling hásarot goríleyó, ehón zendún ki Ruáingga koum dase mosibot bazi giyói, hétukkúnor mazé mosibottú uddár goríbolla bóliyore honíkka nosaiyóre héçe 100%or mazé 80%e saileyó, aró 20%e, 20%e zodi opozit zaileyó, ehón alhamdulillah zendún néki Bangladece estániyo ókkol asé, ítara de héndilla baáir decór mazé zendún néki baáir decór necenaliti ókkol, héndilla nagorik, héndilla zendún néki decóitta ókkol asé, sórhát lóti loiyóre ítara dhoilla bodhoilla zagattú, héndilla bibinno bibinno zaga ókkolottú bibinno bibinno manúic ókkole mati aiyé de hénnan dahá zar. Hás gorí Allah zodi razi táke de óile honóggua maincólla ar honíkka dase héndilla hásarot gorí, héndilla aling goríyore, héndilla maincé zodi agat goittó saá de óile honó hálotor mazé gorí nofaré. Kintu nizorttú zodi héndilla nizor koumor bútore zodi nattafaki tákile, héndilla aling hásarot goríya tákileyó, héndilla Allaye oinno koumor loiyóre ham ókkol goré, oinno koumoré ata héndilla cúfaric goríbolla de, héndilla oinno koumoré ata nizor koum zibá asé, añárar koumoré diyai nofaré de, ítararé sébok dibolla bóli Allaye ottú foida gorí de. Kiyólla hoilé hás gorí zendún ki Bangladece estániyo ókkol asé, buzí de manúic ókkol, héndilla ítara dase honó hálotor mazé Ruáinggar opozit noza, ítara saá de zendún ki Ruáingga ókkol asé, ítara fottí bosóre bosóre héndilla ekor for ek Ruáingga ókkol Bangladecót aiyóre ítara zamela gorí héndilla decóttu hókor maárum ói zagói de, ítara dase decót wafes zai nofaré de, hénnan dase tará nosá, ítara honó hálotor mazé nosá de, honó asóle Ruáingga koum dase dukkót foré de hénnan nosá, ítara beggúne mili zará néki hás gorí buzí asé, ítara ki goittó saá de hoilé, hás gorí honóggua manúic zodi ocántit foijjé de óile, héndilla decóttu baáir ói giyé, decór hókottú baáir ói giyé de óile, ítararé hon bote decór mazé nizor decót wafes, nizor hók loi, izzot loi, héndilla sefti, sikiuriti loi, digniti loi di fare, ennan dase tará cesta ókkol goré. Hás gorí zendún néki Bangladecót selibiret óiye de héçe bútottu héndilla ektor ektrís ókkol asé, héçe bútottu zibá néki Reshmi bóli hoiyé de maiyafua asé, íbaye nize baade íbaye rikuwes ókkol goré de héndilla lot fagiyé. Aró fúañti fúañti íbaye Ruáinggar kalcaror íbaye fosón goríyore Ruáinggar zendún néki hosur asé, iínoré híba foriyóre Rohingya kempor mazé aiyóre visit goijjé dé hénnan dahá giyé social mediar duara. Ar dase hás gorí acá gorí gorír onorá beggúne buzí faijjón bóli. Aijjar hóbor bóli eddúr, añárar hóbor soiya fúniya like, comment, share gorí onorá beggúne táidile sára cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.